Пурне те сывлӑх сунатӑп. Паян пирӗн студи хӑни Мускаври Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем юлташлӑх хастарӗ Геннадий Александрович Викторов. Геннадий Александрович, салам. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ентешсем. Эпӗ малтанах Мускаври чӑвашсенчен, пирӗн юлташлӑхран ентешсене пурне те Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, Сурхури ячӗпе салам каласшӑн. Ырлӑх-сывлӑх пурне те пултӑр. Тавах йышӑнатпӑр, Геннадий Александрович. Эпир пӗлнӗ эсир ҫар ҫынни кӑна мар, отставкӑри ҫар ҫынни кӑна мар, ҫав писатель те, журналист та. Унсӑр пуҫне эсир хӑвӑр пурӑнакан Мускав облаҫӗнчи Краснознаменск хулин депутачӗ те. Мӗнле ҫакӑн пек питӗ анлӑ профильлӗ ҫын пулса тӑтӑр-ха? Мӗнрен пуҫланнӑ сирӗн кун-ҫул тапхӑрӗ? Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне ӗмӗтленнӗ ҫар службине кайма, офицер пулма шутланӑ. Эп пӗр сочиненинче ҫырса панӑччӗ, кайран ҫав сочинение эп тупрӑм. Ӗмӗтленнӗ ача чухне ӗмӗтленнӗ ӗмӗте эп пурнӑҫа кӗртрӗм тесе каласшӑн. Ишек шкулне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Мускаври института вӗренсе, институтра вӗренсе тухрӑм. Ун хыҫҫӑн мана ҫар службине Камчаткӑна илсе кайрӗҫ. Эсир шкул пӗтерсе мӗншӗн вара калавӑш ҫар училищине кайман, граждан специальностьне суйласа илнӗ? Ҫар училищине кайма манӑн гланды теҫҫӗ, ҫавна операци тумаллаччӗ. Сывлӑх енӗпе. Сывлӑх енӗпе. Кӑлтӑксем пулнӑран ӗнтӗ. Кӑлтӑк пулнӑ та, ҫавӑнпа училищине кӗреймарӑм. Мускаври института кӗрсе вӗренсе тухрӑм. Пирӗн унта кафедра пулса, ҫар кафедри. Ҫавӑн хыҫҫӑн мана эп тата ҫар кафедринче охранник пулса ӗҫлесе 3 ҫул, 4 ҫул ӗҫлесе, 5 ҫул вӗренсе мана кафедра начальникӗ генерал-майор Васильев калатчӗ, эс исполнительный, дисциплинированный тет. Ытти чӑваш пекех, нумай чӑваш пекех ӗнтӗ. Нумай чӑваш пекех сана ҫара яратпӑр тет. Юрать терӗм, лайӑх вырӑна яратӑр пулсассӑн каяп терӗм. Но мантан ыйтман-ха ӗнтӗ ӑҫта каяссине. Паллах, Мана вара Камчаткӑна, питӗ инҫетри вырӑна кӑларса ячӗҫ. Ҫав Камчаткӑра эпӗ 5 ҫул ытла ҫар службинче пултӑм. Мана ячӗҫ космос часне, космоспа ӗҫлекен часе эп лекрӗм. Служба питӗ интереслӗ пулчӗ. Ун хыҫҫӑн мана Мускав таврашӗнчи спутниксемпа ӗҫлекен центра куҫарчӗҫ. Миҫе ҫулта куҫнӑ эсир унта? Унта эп 79-мӗш ҫулта куҫрӑм. И вара пенсисне тухиччен ҫав центрта ӗҫлерӗм. Спутниксемпе, спутниксемпе управлять тӑвакан частьре компьютер ҫинче ӗҫлесе. Вот. Эсир пенсие тухнӑ 1996 ҫулта. 96 ҫулта. Мӗнле званипе тухнӑ? Подполковник званипе эп тухрӑм. А вот ҫырасси пирки эсир каларӑр-ха да. Вот ҫырма эсир пӗлетпӗр-ха, эсир мӗн чухлӗ кӗнеке кӑларнӑ. Вот мӗнрен пуҫланса кайнӑ ҫак ку сирӗн журналист ӑсталӑхӗ? Ӑҫта туптанӑ ҫав ӑсталӑх эсир? Эп сирӗн пекех, эсир те шкулта вӗреннӗ чухне статьясем ҫырма пуҫланӑ. Эп улттӑмӗш класра районти хаҫата пӗр статья ярса патӑм. Шупашкар район хаҫатне, Ленинс хаҫата. Ага. Вот. Вӑл статьине пичетлесе кӑлараймарӗҫ, мӗншӗн тесен вӑхӑт иртсе кайнӑ. Вара ҫыруне халь те астӑвап эп, ҫыру ярса пачӗҫ мана редакцинчен, статйисене ҫырӑр, кирлӗ тесе хавхалантарса ҫырса янӑччӗ. Кайран вара эп ҫырма пуҫларӑм шкулта кайӑксене мӗнле кӗтсе илнисене, шкулти учительсем ҫинчен, мӗнле вӗреннисем ҫинчен, ялти дояркӑсем ҫинчен ҫырма пуҫларӑм. Ҫав материалсем хаҫатра тухса тӑчӗҫ. Мана почтальон 92 пус илсе пырса паратчӗ. Пӗр тенкӗ те пулин илсе пырса. Ага, питӗ пысӑк укҫа пулнӑ вӑл ман шутпа. Ачасемшӗн паллах. Вот ҫавӑн пек пуҫланнӑ темелле. Эп журналист. Пулас ӗмӗтлӗ пулнӑ ача чухне. Ӗмӗт пулнӑ ман. Ага. Вара Карензер вот пурнӑҫа ҫарпа ҫыхӑнтарнӑ хыҫҫӑн хӑҫан ҫак журналистика патне таврӑнтӑр? Мускав таврашне куҫсассӑн эпӗ тӗрлӗрен хаҫатсене статьясем ҫырса яма пуҫларӑм. Советский Чувашинче, Хыпар хаҫатсенче пӗчӗк статьясем тухма пуҫларӗҫ. Мӗн ҫырнӑ ун чухне? Эп ун чухне пӗрремӗш депутатсем пирӗн Россия депутачӗсем Мускава пычӗҫ. Валера Михайлов, Шуйков тата ытти. Ачасем вӗсемпе паллашса, ҫав ачасем мӗнле ӗҫлени ҫинчен, депутатсем мӗнле ирттерни канашсене ҫавсем ҫинчен ҫырма пуҫларӑм. Халӗсем историе ун ҫынсем те, Шуйков та, Михайлов та, ну, эсир мӗнле вӗсемпе сирӗн паллашма май килнӗ, тӳр килнӗ? Мӗнле тупнӑ вӗсем патне ҫул эсир? Эп малтан Валера Михайловпа паллашрӑм. Халь те паянхи кун та эпир туслӑ унпа интернетпа ҫырусем. Михайлов халь ӑҫта ӗҫлет? Вӑл юрист пулса пӗр комитетра юрист пулса ӗҫлет. Федераци Канашӗнче? Канашӗнче. Красный воин хаҫат, Мускаври ҫар округӗн хаҫачӗ, техника вооружения журнал, пӗтӗм ҫӗршывпе тухса тӑракан журналсенче эп изобретательсем, рационализаторсем ҫырма пуҫларӑм. Вара вӑл хаҫат материалсене ҫырса кӑларчӗҫ. Пирӗн ҫӗршывра анчах мар, ют ҫӗршывсенче, Болгари, Германи ҫӗршывсенче пичетленнӗ ҫав материалсем ман. Изобретательсем ҫинчен, изобретенисем ҫинчен ҫырнӑ материалсем. Ҫав вӑхӑтра пӑхап эсир ҫав журналистикӑна кӗрсе кайса пирӗн паллӑ ентешсем пирки материалсем ҫине-ҫине кӑларма пуҫлар хаҫатсенче кӑна мар, кӗнекесем те кайран. Кӗнеке ҫырап тесе эп нихҫан та шутламан. 60-мӗш Ҫӗнтерӳ кунне 60-мӗш ҫул ҫитнӗ чухне 2005-мӗш ҫула хатӗрленчӗ пирӗн ҫӗршыв питӗ вӑйлӑ. Паттӑрсене палӑртас тесе, геройсене ҫӗклес тесе, аса илес тесе вара ҫав вӑхӑтра эп шутларӑм, мӗнпе эп пулӑшма пултарап или кӑшт та пулин ветерансене... Мӗнпе халӑхшӑн усӑллӑ пулать? Да, мӗнле халӑхшӑн усӑ пулма пултарап тесе. И ҫав вӑхӑтрах пирӗн Мускавра юлташлӑх, Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем ятлӑ юлташлӑх йӗркеленчӗ. Миҫемӗш ҫулта вӑл? Вӑл 10 ҫул каялла, 11 ҫул каялла. Вот, ҫав Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем ятлӑ пирӗн юлташлӑх. Эп кӗнекене те ҫавӑн ят пама шутларӑм. Ҫав юлташлӑхра эп тӑрӑх ҫарта хӗсметре тӑракан паянхи офицерсем шӑпах Мускав тата Мускав тӑрӑхӗнче хӗсметре тӑракансем ҫапла-и? Ҫавсем чӑваш ҫӗрӗнчен тухнӑ чӑвашсем, офицерӗсем ҫавӑнсем ҫинчен ҫыратӑп. Кашни кӗнекере пӗр 30 ҫын ҫинчен каласа паратпӑр, каласа паратӑп. Тата вӑрҫӑра герой пулнисене, Совет Союзӗн геройӗсене вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ, хӑш-пӗрисем пурӑнаҫҫӗ, хӑш-пӗрисем вилнӗ. Ҫавсене аса илес тесе ҫырнӑ материалсене кӗртсе ҫавӑн пек кӗнекесене. Вот сире, Александр мӗн хистерӗ пирӗн паттӑрсене вӗсене ҫавӑн пек асӑнса хитре илемлӗ кӗнекесем калӑплама? Чун туйӑмӗсем-и эпир манса пынӑран-и ҫавӑн пек мӗншӗн? Чун туйӑмӗ темелле. Эп материалсене пуҫтарнӑ чухне ку иккӗмӗш кӗнеке, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш, пӗрремӗш кӗнеке ҫук. Сыны Отечества ятлӑ кӗнекесем. Сыны Отечества ятлӑ, да. Аса илӳсем, шутланисем. Ку Миҫе томпа тухнӑ вӗсем? Паянхи куна ултӑ том тухрӗ, ҫиччӗмӗш томне халь хатӗрлетпӗр. Камсем пурӑннӑ, мӗнле хушаматсем, паллӑ хушаматсем? Кунта пирӗн геройсем, геройсем, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи геройсем ячӗсене нумайӑшне манса та кайнӑ пуль. Малякшин генерал-лейтенант ҫинчен илтнӗ пуль-ха. Петров генерал-майор ҫинчен, Дедюкин герой, Совет, Совет Союзӗн геройӗ ҫинчен ҫырнӑ материалсем кунта пур. Эпӗ материал пуҫтарса пынӑ май ҫавна тӑнлантӑм. Пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗнче питӗ нумай геройсем. Вӗсем ҫинчен питӗ сахал пӗлетпӗр. Вӑл пирӗн республикӑра анчах мар-ха ӗнтӗ, пӗтӗм ҫӗршывӗпех темшӗн пирӗн ҫамрӑксем валли, ҫамрӑксене ҫитӗнтерме кирлӗ геройсене эпир ҫӗклеместпӗр, вӗсем ҫинчен ҫырмастпӑр, ҫырма пӑрахрӑмӑр. Манса пыратпӑр. Манса пыратпӑр. Вот ҫав туйӑмсем мана кӗнекесем ҫырма хистерӗҫ. Тӗп. Эсир ведь-ха Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче вилнисем е паттӑра тухнӑ ҫынсем пирки кӑна мар, вот хальхи Ҫӗнӗ Раҫҫей вӑхӑтӗнчи ҫынсем пирки те нумай ҫыратӑр. Эп пӗлен тӑрӑх калӑпӑр, вот пирӗн вот юлашки сирӗн кӗнеке пирки асӑнӑр-ха тӑрӑхӑшшӑн. Ҫак юлашки томӗнче, кӗнекинче, улттӑмӗш кӗнекинче эпир ҫыртӑмӑр Чечня, Дагестан конфликтлӑ регионсенче паттӑрлӑх кӑтартса вилнӗ ҫынсем ҫинчен. Халь пӗр пример Желудкин Руслан. Вӑл ФСБре служить тунӑ, Дагестанта. 2 ҫул каялла ӑна вӗлерчӗҫ. Ҫав Руслан Желудкин Канаш районӗ Ачкасси ялӗнчен пысӑк материал ҫырса кӑлартӑмӑр. Малалла та ҫавӑн пек материалсем ҫырса пырасшӑн. Эсӗр те паян мана каласа патӑр, эп пӗлмен ун пек ачасем ҫинчен. ФСБ ачисем, МВД раз служить тунӑ ачасем нумаях пулмасть ҫав регионсенче, конфликтлӑ регионсенче паттӑрлӑх кӑтартса вилнӗ. Ҫав ачасен ячӗсене манса каяс мар тесе, ҫав ачасем ҫинчен, вӗсен пурнӑҫӗ ҫинчен ҫамрӑк ӑрӑва тӑнлантарса кӑтартса парас тесе тӑрӑшатпӑр. Вӗсем Тӑван ҫӗршыв умӗнчи таса тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланӑ ҫапла вӗт. Ҫавӑн пек ҫынсем. Эп Константин Пергезер вот пирӗн герой тата пур, вертолетчик. Пур Константинов. Эпӗ материалсем пуҫтарса кӑштах система пекки турӑм. Вара паянхи куна чӑваш ҫӗрӗнчен тухнӑ, чӑваш ҫӗрӗпе ҫыхӑннӑ тӑхӑр ҫынна тупрӑм, кама Россия Герой ятне панӑ. Вӑл тӑхӑр ҫын хушшинче Леонид Константинов вертолетчик Ингушетинче ӑна вертолетне персе лектернӗ, хӑйне пилӗк хутчен амантнӑ, ҫавах вӑл вертолета пӑрахман, вертолета ҫӗр ҫине лартнӑ и больницӑна илсе кайнӑ чух хӑй вилсе кайнӑ. Ҫавӑн пек паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна герой ятне панӑ. Ҫав тӑхӑр ҫынтан паянхи куна виҫӗ ҫын ҫинчен эпӗ кӗнеке кӑлартӑм. Пӗри вӑл Константинов терӗмӗр, Йӗпреҫ районӗ, Липовка ялӗнчен. Тепри ФСБ управленин, авиаци управленин начальникӗ пулнӑ Николай Федорович Гаврилов, генерал-лейтенант вӑл. Вӑл пурӑнать-ха. Турӑ геройӗ. Россия геройӗ. Ҫавӑн ҫинчен ҫырса кӑлартӑм кӗнекене, пӗр пӗчӗк кӗнеке. А ку вӑл Константинов ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке. Ку Гаврилов ҫинчен ҫырни. Вӗсем чӑн-чӑн геройсем. Халь Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен пӗр Ульяновск облаҫӗнчен те пӗр чӑваш. Нумаях пулмасть эп Ульяновск облаҫӗнчи Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑваша тупрӑм. Вӑл Геннадий Григорьевич Ирейкин, Россия геройӗ, штурман испытатель пулса ӗҫленӗ. Жуковский хулинче пурӑнать халь. Клуб героев России ертсе пырать. Геройсен, Российсен геройӗн клубне ертсе пырать. Питӗ интереслӗ, питӗ тараватлӑ ҫын. Ҫавӑн ҫинчен ҫак кӗнекене ҫырса кӑлартӑм. Ҫав геройсем ҫинчен тӑхӑр герой терӗм эп тупрӑм. Ҫав кашнин ҫинчен эпӗ кӗнеке ҫырса кӑларасшӑн. Вӑй ҫитсен ҫырса кӑларатпӑр. Тӑххӑрӗнчен виҫӗ кӗнеки пур. Ҫитермелле те кун пек сӑваплӑ ӗҫе, пархатарлӑ ӗҫе малла та туса пымаллах мӗнле те пулсан хӑвӑр тӑрӑшсан, тен, тус-юлташсем, тен, спонсорсем тупӑнсан, паллах, ку питӗ пархатарлӑ ӗҫ, ӑна малла тӑсса пымаллах, паллах. Ҫамрӑк шкул ачисене, ҫамрӑк ӑрӑва ҫитӗнтерме ман шутпа кирлӗ ҫав кӗнекесем. Шкулти учительсем мана ҫырусем ҫырса яраҫҫӗ. Эпир паян ирттертӗмӗр патриотикӑллӑ уроксем ирттертӗмӗр теҫҫӗ. Ҫав Григорьев генерал ҫинчен, Калининӑран вӑл, ҫавӑн ҫинчен Людмила Иванова доклад туса пачӗ. Тепӗр ачи ҫавӑн пек доклад турӗ. Сирӗн материалсемпе усӑ курса ҫырса пырӑр, ҫырса тӑрӑр теҫҫӗ мана, кӗнекесене ярса пар тесе ыйтаҫҫӗ. Ҫавсем мана хавхалантараҫҫӗ. Ҫавӑн пек чаплӑ кӗнекесене ӑҫта тупма пулать? Сутлӑхра ҫук вӗсем. Мӗнле, калӑпӑр, учительсем, воспитательсем, ачасене воспитани парса ӳстерекен ытти калӑпӑр ҫынсем ӑҫтан тупма пултараҫҫӗ ҫак кӗнекесене? Ӑҫтан туянмалла вӗсене? Кӗнекесем хитре-ха ӗнтӗ. Ҫавах та тӗлӗнсе каймалла ӗнтӗ, пирӗн магазинсенче ҫав кӗнекесене сутма илмеҫҫӗ. Кӗнекесене эпир пирӗн юлташлӑх ҫулталӑкра иккӗ, виҫҫӗ килет Чӑваш ҫӗршывне. Пӗрремӗш киле пӗрепӗр тӑххӑрмӗш майӗнче парадра ҫӳреме, парад та кайиччен шкулсенче пулатпӑр.